Nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ MCA wa Kyuso Mũnywoki Katonyi na Daniel Ngoima wa Kitui Township nĩmavyaĩa ĩtheka ũneeni wa spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo wa kũweta kana ve na nguthu ya ma MCA makũtũmĩa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo kũete ithokoo mbungenĩ ya Kitui, vala mamwenda spika Kinengo etye Kalonzo ũekeo kumana na ũneeni wake. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana Kinengo kũkonany'a Kalonzo na ithokoo sya mbunge ya Kitui nĩ kũmũtheesya na kũmwaĩsya ndaĩa ta mũtongoi. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Nguthu ya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaleana vanene na ũneeni wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kana ve na amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ meũtũmwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũete ithokoo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Nenda kũneena kuhusu syĩndũ ila sinaneeniwe nĩ spika wa mbunge ya Kitui. Aĩtye kana ve ma MCA matũmĩtwe nĩ party leader kũka kũmũkita. Nenda kwasya kana vai kĩndũ kya mũthemba ũsu katika mbunge ya Kitui. Kĩndũ kĩla kĩendee na kũneenanĩsw'a katika mbunge ya Kitui, na vala tũkwĩtĩkĩlana kana oyu twĩ kĩkotinĩ, no ũtongoi wa kyama kya Wiper, leadership ya kyama kya Wiper. Kĩu nĩ kĩndũ kyanyuvaniwe nĩ MCAs sya Wiper, na nĩ kĩndũ kĩkĩkaa kũla kũngĩ, ti vaa Kitui kĩ kyoka. Weethĩa mũtongoi nĩwaemwa nĩ ũtongoi, nĩ kũsenzasw'a na ti kũmaanĩsya kana ve kaũ wĩthĩaa wĩ vandũ. Yu ngewa ya kwasya kana ve mũndũ, party leader nũtũmanie kũla wĩ, vai party leader ũtũmanĩte. Kĩla spika wa mbunge ya Kitui ũendee na kwĩka nĩ kũvũa ma MCAs ala ma kyama, kũmaumya komitinĩ, kũmathulumu, kũmantha nzĩa sya kũmalũngya mbunge nũndũ wa itumi syake we mwene wĩsĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa spika Kinengo kũkony'a Kalonzo Musyoka nĩ ithokoo sya mbunge ya kaunti ya Kitui kanisanĩ ũmwe kũya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala ũnawetie kana amemba ma kyama kya Wiper vamwe na ũtongoi wa kyama kĩu nĩũendee na kũmũkita. Lakini kĩla ngũvũwa nĩ ma MCA ma Wiper, na vandala makaanw'e, ngwanzĩa pia kũvũwa na atongoi ma Wiper, nyie ndikua mũyo. Menda kũndũngie, mendũngie, kwĩsa kwĩtha syama nĩ mbingĩ. Nĩmũtavye kana Stephen Kalonzo Musyoka ti wa level ĩla yaĩlĩte ũneenwa nĩ speaker. Stephen Kalonzo Musyoka nĩ president wa thanthatũ ũla wũkĩte wa Kenya. Na level ĩĩ ya vaa tũsiasa twa county ya Kitui, ndikwona aĩlĩte kwĩthĩa anamũmentionie. Kĩla ũnaneenie, either anaĩ misinformed, kana nũnalakie kĩndũ ũtonya ũneena kanisanĩ. Ayasya, aĩ ve andũ matũmĩtwe nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, mwene party ya Wiper, twende tũmũvũe. Level ya kũvũa speaker, tũtũmĩtwe nĩ party leader, the sixth president. Nasya anaĩ misinformed, na nĩ ĩsu nĩ uncalled for, na nĩwaĩle kwĩtya ũekeo kwa party leader. Amemba aa ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaweta kana nĩmaendee na kumwa komitinĩ imwe na ila makwatĩe mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa itumi ila matanaelewa, vala mamũkonany'a na spika na matambya asu maithingĩlĩla kana mayĩsa kũlelya mũũngamo wa kũtetea mavata ma kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. O mĩtũkĩ nĩkũneethĩiwe na kamati ya House Business, na katika kamati ĩsu ya House Business, Mheshimiwa Kabilisi nũnaumisw'e. Oyu twĩ ve motion yĩ mbungenĩ ya committee ĩseũvisw'e ya selection. Ma MCAs ma Wiper nĩmaumisw'e. Na wasisya ũkwĩthĩa ũla ũndũ ũkwĩka syĩndũ isu eka selectively. Andũ ala mausĩkie kũsenzya ũtongoi na nĩ democratic right yoo ya kũsenzya ũtongoi, nĩmo ũvũaa mũno na nĩmo ũmekĩaa sure maena participate katika any committee. Nomo mana-affectiwe katika House Business Committee, na nomo ma-affectiwe, na rumors ila syĩvo nĩ kana selection committee ĩsu yenda kumala ĩthi bado ĩkaendee kũpunish MCAs isu. Amwe ma amemba aya manaĩ ũmbanonĩ ũsu na ngalĩko sya Mwingĩ, na ũla maweta syĩkalo sya w'o ta inatongoew'e nĩ Spika Kinengo, na ũla nake ũnawetie kana ũmbano ũsu ũnaĩ ngalĩko sya Mwingĩ ya ĩũlũ ũnaĩ wa kũmũvũa na kwonzya ũtongoi wake. Mendie mekala nzama syoo vala Kyuso, na kũla kũngĩ manzĩa kũmbangĩĩa kũmbũa. Mũkutano ũla tweethĩie naw'o Kyuso mũthenya ũsu ũtukũ waĩ wa ũkiakisya family ya Sami, na we mwene nĩwe waĩ chair wa that meeting, nĩ kana tũnengane pole sitũ. Kwoou, Mister Speaker, nendaa kũlilikany'a mũthenya ũsu ũtukũ kana nĩwe wachete meeting ĩla yaĩ vau, na nĩwe watũtongoeisye mpaka twamina na twaumaala twenũka. Kinengo, tafadhali, tia kyama kya Wiper mbovo. No kweka kwĩkya nzele, no kweka ũtinda wĩkenga party leader witũ, kana ĩ wĩ wa Wiper. Ndwĩ wa Wiper, nĩtũkwĩsĩ. Na wĩ o vo nĩmaweta kana ithokoo sya kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ietetwe nĩ amwe ma atongoi kũlea kwĩtĩkĩla na ũtwi wa amemba ma kyama kya Wiper. Ndiũkũkenga paa. Kinengo atũsukuma ũkũtanĩ. Yes. Ũkamĩkwata impeachment. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.